Шишме районунда ятакта яшаучу 7-ден ашуу киши астык ыгылан итерге ыйына. Гайлелер балалары менен урамда туруп калуу ыктымал. Эле инде азыр мына урамда калырга деп шундай закон чыгардылар, инде бизге судиться итебиз. Бүтүн общежитияларды куалар бит инде. Куасылары келсе хотя бы урамда калдырмасыннар. Бул бекерек булгач инде урамда калабыз бит мына. Нерсе деп кана инде. Тиги суд буюнда да ыйлап жүрүп башадык азыр тиги судья да ойлондойдурмай инде ким биле. Төрлү миллет кишилерин хәзер уртак бәле берләштерә һәм алар көн һайын тиерлек бергә йыйылырга мәҗбүр. Безне ничек куып чыгаралар. Без калабыз урамда, как бомышлар кеби. Бомышлар кеби калабыз без урамда. Минем инвалид кызым бар. Мына мен аңгыла коя барам. Урамда коя барып урнашам. Бер кимим дә юк монда. Шуның өчен менә ничек инде бөтен кешенең исеменнән шул бер хотя бы бер ярдәм булса иде безгә. Эш шунда ятактан элекке хужаһы белгенлеккә төшкән төзелеш материалдары ширкәте итәкселеге баш тарткан. Хәзер инде ул беркемгә лә кәрәкмәй. Нежилые помещения выдавались тем, кто работает на время работы, как служебное жилье. Это в приказе, который вы уже фамилию сказали, Ирназаров, руководитель бывших СМ, написано черным по белому на время работы. Хорошо, а когда люди доработали до пенсии по старости, они должны были выселяться на улице? Так получается, да. Хакимият вәкилләре менән һөйләшүләр дә һөҙөмтәһен бирмәй. Шуға ла ятакта яшәүселәр әйтүенсә, халыҡты ятаҡтан ҡыуыр өсөн ҡырағай ысулдар ҡулланыла. Электр энергияһы һүндерелә, һыу менән тәьмин итеү туҡтатылған. Май шәм банда алтынға бәрәбәр. Вот так вот мы живем. Свечка, дети наши в куче, все вместе. Яшәгән урыныбыҙҙан ҡыуып сығарһалар, аслыҡ иғлан итәсәк беҙ, ти сығырынан сыҡҡан халыҡ. Хәҙер ғаиләләргә ятаҡты йәшәргә хоҡуҡтарын раҫларға кәрәк, әммә белгестәр был ауырға тура киләсәк тип белдерә. Никаких договоров найма у данных людей нет. На руках у них имеются лишь квитанции об оплате коммунальных услуг. И единственный есть приказ 93-го года директором завода о том, что предоставляет такое-то жилое помещение категории граждан. И все. Как таковых документов не имеется. Ятакта яшәүселәр йылдар буйы эшләп асарбак булудан курка. Обидно, просто обидно столько работать и остаться бомжом. Ну вот действительно столько людей останутся бомжами, идти некуда. Шишмә ҡасабаһындағы хәлде Башҡортостандың кеше хоҡуҡтары буйынса вәкиле күҙәтеүгә алған. Тиҙҙән ятаҡҡа һыу һәм электр энергияһы бирергә тейештәр.